asenge njonga kuri natura sege ka getari getambe. Ayomwabo nubwate kerengera liyo komesia enyumba yao na inde nkuriyo duka era koneri chirangi liyo mesie enyumba yao korengana nokogani kwao tokumia ase duka ya Uhuru Superstores nero yoke kon chirangi cho komesi chinyumba chonsi asorogongo rwa Nyanza engima kuruase company ya Crown Paints. Koni abale chirangi buna undercoat echibwate Vesta na Covermat Mansion skim coat eyuere tayari gutumeka na Wall Plus skim coat. Final coat interior eyuebwate silk exterior ultra guard na silicone vinyl matte echichonsi chiko burukani gwabwabo na nigo chigotoka se birengo byechilita inya mone merongevere asichirangi cha gloss mbabwate undercoat Vesta amona premium super gloss. Chiria chigotumeka gwake biramanga mona roof master na gloss roof paint. Rough and tough chirangi au echichiko burukani ne machine serigori ria mouko. Tarere duka ya Uhuru Superstores Limited eriyo mesi nyumba yao gwetera se chirangi cha Crown Paints. Nyorabo igo obosombi ngo ikasege sieriki yao. Eduka ya Uhuru Superstores nige gotoka Samaga cha Uhuru Complex angene duka ya Safaricom. Gose JM Towers angene bengi ya credit ase roundabout yenya gitali yenene ya Kisi. Asa mange bakre simia se namba 0111161500. Onye togo isaneka asogwaka esimi na bukuli ne bigibigo segali goika aseduka ya Uhuru Superstores. Ilyo nyareko bagokwerera amakumi ase chirangi chekerengo kigoro. Enyo urumbu ya mono sogo konya mbuyore aiga seito super Uhuru Superstores. Imambiengia Imambiengia Nomurubulio orengitego kumunya aliyabwateka kuruchintanda nyechensi asa magazeti okura n'amarangeti amarandia amangana y'ebiro amangana yensi ayebino rwime siasa wika amatera amanso y'ugukina okwegena kwawo. Merna no moge boboge yani the unbogable twin boy. Kira litukuri Jumatatu weka litukuri Juma uchakira chinse 10 muchemambia weka chinse nyechemambia eliwo osiseniwe wemanye na bwigo okinye okwegena kwao asukwenyolera amatera amansu. Inyuranga n'umurungu w'emampiengia kira litukuri Jumatatu weka Juma chinse ni 10 muchemambia weka inegro wake tariki. Electronic and Electrical Cell Limited nedukego konerie bintu buna chikebo, trunks, LED bulbs, lamp holders, extension board, heaters, exotic LED, solar lights, chiswichi, chisockets, conduits, chandelier lights buna, rose gold LED chandelier, beige candle styling hanging chandelier, modern crystal chandelier, style monkey chandelier, amuna light luxury crystal chandelier. Babugate meter boxes, downlighters nebinto binde binge. Notegetoko kolero electrical installation, dichibuliao Wime Electronic and Electrical Cell Limited. Eduka ya Wime Electronic and Electrical Cell Limited, nigego konere binte byonsi aserigodiria mouko kegima. Nigo bago toka somo chiobo songo amagacha Gusi Plaza, ground floor, room G2. Asamange, bakere simia se namba 0715009827 gose 0718607462. Wima Electronic and Electrical Cell Limited
niduke gukonerie bintu aserigoririe risamura kegima. Sare zanu mwanje mwategeli jida ya kamera ongera na isano na ibire chiza na ibire chabono mambia radio vuna wana utuba nzire FM tori na waziri Dr. Margaret Obaga bono mambia mwaziri kurotse kaunti ya Kisii mwanje mwategeli utendere nsemeli ya chipara obosombi mwana nsemo ya public works mwanje mwategeli meya kaunti ya Kisii toka ndereta kusanganere giga 1-on-1. Waziri karibu sana ebono bono gotori live wasensemo ya mitandao ya TikTok nsemo ya Facebook nsemo ya YouTube mna radio vuna wana utuba nzire FM amane fan page yani buna umuoge bwoge toka ndereta kusangaga bono mambia asenjira ya bene. Waziri gatoka ndereta kurigirya nsemo ya chipara metinga ege kakinga nanga ki koira epara ya manya kurigirwa ko siamanya kroisi wa bene maitemete inenzira no ngento kyamana so ege kakinga nanga ki kibwanete koira epara emanya go comment go seno maramu emanya kurigirwa nga kibwanete koba. Yes. That means every other 3 months, 4 months. Abantu baitu community lisipalire weta libaga kuko kwana kile palire weta lakini maintenance yetu nero regular routine and nero tukurukuna periodic nero weta baada ya mwaka orso ese kite kyara chipara chetu nichie morom nichie morom and morom ile kuira in terms of lifespan okay. That means in a year, 2 years, to run parana kiogende. But in the meantime, we have to see emergencies. So emergencies. In case a problem ever, we still address the preparation. So we have that routine and periodic maintenance. Okay. Resident engineers yana engineer vale stationed in our 9 sub-counties. Yes. Sub-counties, for example, Machoro Nero, Kijaji Nero, Tuchura South Nero, Butari Nero, South Mugirango Nechinde. She got total up to 9. From 9 na chichi wantu watu wara 45 wards. Kile ward wani wate chipara chani. So tero chirende nichinyingi. So abona wako tokone watu wara routine maintenance na periodic maintenance. Pia chiri. Kolende. Ese kwa wabuna kwa mfano imbra ya tule ya sadi epida road gete usipara gete. Na watu kuminyoko tuanyerosie yaba mune wene tekoba. Okay. Bia mono. Asensemo y'obosombi tumetinga jira kimo kenderete kwene kya kubika machiko eriko tamakwene kya at least safety neroro ase epara and at least mechalo tiri kutoka ase epara unabona mebosikane kenderete kwene kya wakerebiro bia mono ase libori riri mono ase obosombi gose ase transport twaigule mbebosokani mingego ekoba esipara cheito nande tali chipara chetu chuka chipara chensi yaito ya Kenya kulinde ingokwanira igore ye county yetu ya Kisii tuagendere kuumira litanga nintubwate a committee ikuru kwa County Transport and Safety
road safety committee committee iko work very membership iri very iko include NTSA abana abantu this National Transport Authority bali ntubwata obisi yabo no bali gaiga busungu ntole ngokora tubontu azire committee ine bwate membership even from traffic yeah so na into from the county ono department yetu na re chair tole chair and from the national transport national government policy nero ekogendera korosi bono iri in draft form igure ya road safety na inde bono na into no tole imega bwase ase nkwane yo korora iganga ngakitura akore abantu baitu mbana gusiria magima chipara cheitu ngakitura akore abagendi chigari echi chimatatu chigari chinke chigari chinene mono chimatatu ni chigari transport chigari chinene na chiboda boda cheitu ngakitura akore tutwale safety on our roads ine question tu kubuli kila lituko including yesterday into omirante ne committee kunya gukwana ngakitura akore one of the ways no gutwara machiko nalia onye ematatu ya saliri usi yakosiri ya retire accident para yaitu ngakitoko nyakole matatu iyo igere member yesako gete esako gete iyo nerobone kurigiwa ewe penalty gete nturaikaga buneli uchiko ewe nturaikaranse byetu kwana lakini ewe penalty una mwamo chire igana mwakorire chi accident para chaito imore indisciplined therefore mubwene tobuli kobera para uze mubwene ti mutagete biasara uze mutageti ina no tuliga bono korora kindi ndi kuchibosio wikatutwara machiko akogavania abantaba koteba ntutageti indisciplined kunya kukosi chipara accident liuka ntutageti ama magima abantu tari igore yaitu kunya kukosi accident na no uri okogendia nere no bugima bwaye wikabulende wikabulende sigo amachiko nali tugende tu draft torolenga accident yeju discipline kitu turaye kuchiase chisako chichi matatu icho onye ne chiboda boda discipline kitu rarwe kuchiase chiboda boda abu abanyene nonye ne chisako babirong itu bona abu no tole na inde yongo buli abantu baitu gake bagusiba mintu mono abagende chigari kora egasibuya yendi abantu buya kurwase kwa bapiki kurwa pakeso kuba dropeli kuba piki tali kubaga kurwase on lawful places una bono nturoche section chitabwene tiko abantu batwente ko ba picked from you know so ntolengeretinga abantu kwa mfano ucha county ya kuchi town ya Kisii Busunga abantu chigali chonspi echibende ko pick na go drop kurwase asam station yem main stage no bagwente ku pick na go drop kwa nini because inero yokere legalized irregated asebon bantu babaza kuruseri kunjera ku pick kunjera naboyo lakini rende ngo we are following it up and ti abantu bamanya igonga oreto ira bareta abantu ba pake stage no bakuba drop eli onye mbali babo tongo ubaire pake town access lot ya ere ali so ere slot ya kiara abantu mbali slot utiga abantu ba ororo na ndo ipuikiria abantu ba ororo waziri wizara for example wizara ya Bosombi njira kimo kwibwatirania eligo konya abantu bakwibwatirania magana ya Bosombi matatu SACCOS magana boda na bintu binde njira rero romo kuba tukoba konyi gucyase matatu SACCOS boda byombe bya boda na abali bakwibwatirania magana ya Bosombi mi county ya Kisii ni wizara bia mono yake bia mona sili swali ilio ogokonyi tokurwa bune county gucyase abantu ba Bosombi yes including abantu ba boda one ntubwate into tukuruka civic education civic education kusichi training tukuba wangu iga mutinyo yere tentu atwarete a training for 3 days a training eye
njabete facilitated na abantu abamo bakurukwa watu credit bakatokonya abantu baitu bagacha bakaba trained iguru ya security epara bakaegu chi logbook 2000 logbooks. That was a big event. Okay. Na alikuwa konyulu na kubeka chi helmet mwana wasaba boda ya kuba safe on the road na wakubundiswa na Red Cross tukanyora balimu bakubundiswa first aid Red Cross imbalengo na abandi na St John's igoro ya first aid ase igo abamintu ogokonyu kukua ma training na kuba resources inke igo wetera se chi helmet na wetera se what do you call them chi logbook icho we give them that but also kabla ya hapo tuatwali ne training ende asa kurukibiti mutinyo yoere tu kufundisha abantu mainly ba transport matatu na boda bakacha bakafundishwa na barabu for one day yabetengia sana yabete organized by NTSC asigo training ne yinegendrede ini support intangani support ya kabiri iguro ya tokuba igendo gikuruku enforcement koranga amachiko nabwatiri ase para chaitu machiko nabwatiri ase gali main station so that tolete order ase town yaitu nakorekana ngantune mariuchia chaos disorganization discipline lakini enforcement county yetu nibwate enforcement officers bagucha gali babwene bakakonya ase koleta order nga matatu kire matatu bune isigotenena nibwate nafasi ya isigotenena ali ya gatatu yo mwaelio ne itokuruka engineering iga no koranga chipara chaitu mbiyachire na ase kwa mfano asipuni vitu akwane gore ya drainages koranga mbiyere mwibara mbiyere in that regard na corona inde buna walkways njiro ndogenderete ini program iri in ongoing koranga walkways njiro yani maana yake ngai pedestrians yabantu bali bagutara na maguru ngai bagutarira ni manyetenga etani yaito ya Kisii ntubwate bali bakunyira lakini nende nimanyete nga bakunyira yani to the municipality etani yaito nebwa niri squeezed libaga mabagatali manene ekomontaine biahora seguziyekia na ekomontaine ase igo no koranga turakonya abantu baitu banyore isibagutarira bono naende kera bakonyirwa na baro babwatia amachiko batarira ase pedestrians babwente gutarira bia mono sawa asante sana mwanje mutekererija kuruganga Daktari Margaret Obaga tornera se studio ni mwaziri wa Nsemilia yobo sombi chiparo mwanje mutekererija sema public works mie county ya Kisii tokandera kusanganera sinjera ya bene mangana majako wochera sinjera jobo ikerenu numaralia Osoro Geoffrey Ngongo then from there tumanya kwerena na waziri mwanje mutekererija sintunde ya kabiri ndio mwalio yechinkona chitu litukulelera Yevuna FM 102.0 Radio Talk. Minero. aya namangana maya asinjira yuwekiranu kurwa chinkonko inyichensi ime ya Radio Vuna abarai kurwase kaunti yenyamire gochowika bosibwe bunge yesenete tukolia lero heli kwerera chitabauti chigasane kweniki wase kaunti yo
gatia bara ikuru ase kaunti ya Kisii bamung'anio muraibwense kobwaterania bagusia ase birogo bia oborai ase serikali yaye noyo kabire homokonyi bomoraibwense Rigathi Gachagua mochirie etara y'omoraibwense ase orogongoro Mount Kenya ase keriatabire nanigo yarenge ya gesiasa tari ya magenderero ayo munanda mango mwanche motegereri ngokwaria ningomanya ase enchera y'oboikeranu ni sato chebono mambia nche konkuru kwa Geoffrey Ng'ong'o. Echiabutokire chitaeka ibere igoro ya chinse isato chabona mambia mang'ana maya senjera y'oboikeranu korwa ase getaseni kia onambemo kia Radio Buna abara ikuru ase kaunti ya Nyamira nigo bakageire goika bosibwe ebunge yeseneti bakorogo mono